Hello, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. November ni 24 tiang thawng kan hlet khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh ah a lian bik a si dingmi le tidil palinak a simi Nawi tidil cu thonghnih kum 20, thonghnih 21 tangka kum ah budget nuai thonghnih in an thawk tiah thawng kan theih. Nawi cu Hakha khua in mengkhat tluk aa hlatnak hmun ah a ummi a si. Nawi tidil cu tivate pathum aa tonnak hmun ah dil timh a si i tidil cu pe 820 a kau lai tiah ruah a si. Nawi tidil cu kum thum tluk rau in dil a si lai i January thla in thawk timh a si. Chin ramkulh ah a hmasa bik tidil cu chaklei Laiva tidil a si i a pahnihnak tidil cu Tikir tidil a si. A pathumnak tidil cu thlanglei Laiva tidil a si i tidil a palinak cu a rauh hlan ah thawk dingmi Nawi tidil a si tiah thawng kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi a zor lei si loin a karh chin lengmang caah COVID-19 i runvennak ca nawlchuahmi fel tein zulh lo ahcun aa chawnhmi tampi an karh lai tiah ngandamnak lei rianṭuantu hna nih ralrin peknak an tuah. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak Yangon ahcun oxygen an i phan zau lo i lungrethei ngai in an um. Atu nakin Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh rih ahcun sii-inn kong ah siseh, a zohkhenhtu kong ah siseh harsatnak tampi a um lai. Cucaah rammi kan daithlan lo a herh tiah ngandamnak lei rianṭuantu hna nih ralrin peknak an tuah. October thalai hrawng thawk in Myanmar ram ah nikhat chung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung thongkhat leng lengmang an si i a thimi zong an karh tiah DVB nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. America ram uknak lei tawlreltu phu a simi General Service Administration GSA nih thonghnih kum 20 America President thimnak ah teinak a hmumi Joe Biden cu January ni 20 i USA President chiatserh biakamnak le rian cohlannak kongah a hlankan timhlamhnak ngei cang dingin thawng an thanh cang. USA President a ṭuan liomi Donald Trump zong nih a Twitter ah GSA phu nih nan tuah awk a simi nan tuah ding a si cang tiah a ṭial ve. November nithum ah Joe Biden nih teinak a hmuh cang ti thanh a si hnu in GSA nih chiatserh biakamnak le rian cohlannak kongah a hlankan timhlamhnak ngei cang dingin thawng an thanh hi a si. President a ṭuan liomi Donald Trump nih Joe Biden teinak a hmuhmi cu a dik lomi rianṭuannak a um tiah a fiangmi tette um loin mawhchiatnak le soiselnak a chim peng. Asinain America ram uknak lei tawlreltu phu a simi General Service Administration GSA nih Joe Biden cu biakamnak le rian cohlannak kongah timhcia te um ding in thawng a thanh cang tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. November ni 26 caan ah kan i tong ṭhan te hna lai.